Merhaba arkadaşlar, Örgü Hobim Esra YouTube kanalıma hoş geldiniz tekrar. Şirinimizin kafa bölümünü bitirdik. Gövdeyi, kolları, burnu ve kulaklarını bitirdik. Şimdi şapkasını yapacağız. Şapka için parmağıma sihirli halka yapıyorum arkadaşlar. Bunun için tekrar şöyle sihirli halkama toplam 6 tane sık iğne yapıyoruz. 1 2 3 4 5 ve 6. Bu arada benim tığım 2.20 arkadaşlar. İpim Alize. Koton ipi zaten onun bu tek çeşit bir ipi var. Amigurumi için. Bu da zaten yarn art. Bunun da beyaz ipini kullanabilirsiniz isterseniz. Ben bunları kullandım. Şimdi sihirli halkamı şu şekilde çekiyorum. İçten tekrar çekip bu kısımdan dışa doğru ipimi çekiyorum. Şimdi en baştaki kısma ilmek kaydırma yapacağız. Şu şekilde. Hemen yanına çift sık iğne yapacağız. Toplamda her sık iğneye çift batarak sıra başında 12 sık iğnemiz olacak. Şu an dördüncüyü yaptım. 5 ve 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Toplamda 12 sık iğnem oldu. Ben ikinci sıramda ilmek belirleyicimi takıyorum arkadaşlar. Siz isterseniz 6 sık iğneden başlayabilirsiniz. Şimdi 3. sırada ve 4. sırada 12 sık iğne örüyoruz arkadaşlar. 2 sıra 12 sık iğne. 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ve 12. Tekrar bunu yukarı alıyorum. Bir sıra daha 12 sık iğne örüyoruz arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ve 12. Tekrar ilmek belirleyicimi bir üst sıraya alıyorum. Ve 5. sırada 1 2 3 4 5. sırada bir dakika 3 tek bir arttırma yapıyoruz. Toplamda 15 sık iğnemiz oluyor. 3 tek bir arttır. 1 2 3 arttırma. Tekrar 1 2 3 ve hemen yanına arttırmamı yapıyorum. Son bir kere daha yapıp sıra başına geliyorum arkadaşlar. 1 2 3 ve arttır. Toplamda 15 sık iğnem oldu. 5. sırada. Şimdi 6. sırayı 15 sık iğne olarak örüyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Bu arada arkadaşlar bu şirinenin kafa sayıları diğer verdiğim şirinlerle aynı sayıda değil. Farklılıklar var. Onu da belirteyim.
Evet, 15 sık iğnemizi yaptık. 6. sırada. Şimdi 7. sırada 4 tek bir arttırma yapıyoruz arkadaşlar. Toplamda 18 sık iğnemiz olacak. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, 7. sırada 4 tek bir arttırma yapıyoruz. 1, 1, 1, 2, 3, 4 ve arttır. Tekrar 4 tek. 1, 2, 3, 4 ve arttırma. Tekrar 1, 2, 3, 4 ve arttırma. Buradan ışık çok vuruyor sanki elime ya. Evet. Böyle daha iyi oldu. 4 tek bir arttırma. Evet arkadaşlar, 4 tek bir arttırma. Sonrasında 7. sırada 7. sırada 4 tek bir arttırma yaptık. 5. sırada bir dakika, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. sırada 4 tek bir arttırma yaptık. 8. sırayı 18 sık iğne olarak örüyoruz arkadaşlar. Bir, iki, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18. Evet arkadaşlar, bir üst sıraya geçiyorum tekrar. 18 sık iğnemi yaptım. Şimdi 9. sırada 5 tek bir arttırma yapıyoruz. Toplam 21 sık iğnemiz olacak. 5 tek bir arttırma. 1, 2, 3, 4, 5, arttır. 1, 2, 3, 4, 5 ve arttır. Aynı yere çift batıyoruz arttırma yaptığımız zaman. Tekrar 5 tek bir arttır. 1, 2, 3, 4, 5 ve arttır. Evet. 5 tek bir arttırmamı yaptım. 10. sırada 21 sık iğne olarak tekrar arttırma yapmadan örüyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 ve 21. Şimdi tekrar bir üst sıraya geçtim arkadaşlar. 21 sık iğnemi ördüm. 6 tek bir arttırma yapıyoruz 11. sırada. Toplamda 24 sık iğnemiz olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve arttır.
Aynı yere çift batıyoruz. Tekrar 6 tek bir arttırma. 1 2 3 4 5 6 ve arttır. Tekrar 1 2 3 4 5 6 ve artırma. Altı tek bir arttırma yaptık. Toplamda 24 sık iğnemiz oldu. 7. sırada 12. sırada 7 tek bir arttırma yapıyoruz arkadaşlar. Bu sefer tekrar 24 sık iğne örmeyeceğiz. 12. sıra 7 tek bir arttırma. 1 2 3 4 5 6 7 ve arttır. Tekrar 1 2 3 4 5 6 7 arttır. Tekrar 1 2 3 4 5 6 7 ve arttır. Evet, bir üst sıraya geçiyorum arkadaşlar. 7 tek bir arttırma yaptık. Toplamda 7 tek bir arttırma 27 sık iğnemiz oldu. 12. sırada 13 ve 14. sırayı 27 sık iğne olarak örüyoruz. 2 sıra. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, 10, 11, 12, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 ve 27 arkadaşlar. Bir sıra daha öreceğim 27 sık iğne olarak. Evet. 13 ve 14. sırayı demiştik. Bir sıra daha örüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Beğeni ve like da atarsanız çok çok mutlu olurum. Neredeyse sıra başına tekrar geldim ben. Şimdi bir üst sıraya çıkacağız tekrardan. Evet. Toplamda 27 sık iğne yaptım tekrar. Bir üst sıraya çıkıyorum arkadaşlar. On altıncı sırada pardon 15. sırada 13 ile 14'ü ördük. 15. sırada 8 tek bir arttırma yapacağız. Toplamda 30 sık iğnemiz olacak. 8 tek bir arttırma. 1 2 3 4 5
6, 7, 8 ve artır. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 artır. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve artır. Evet. Evet, tam buraya arttırma yapıyorum arkadaşlar. 8 tek bir arttırmamı yaptım. Toplamda 30 sık iğnem oldu. Şey, 15. sırada 8 tek bir artır 30 sık iğne. 16. sırayı 30 sık iğne olarak örüyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 ve 30. sıradayım arkadaşlar. 30. sık iğnemi de yaptım ve bir üst sıraya geçtim. 16. sırada 30 sık iğne yaptık. 17. sırada 9 tek bir arttırma yapıyoruz. Toplamda 33 sık iğnemiz olacak. 9 tek bir arttırma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve arttır. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve artırma. Evet. 9 tek bir arttırma yapıyoruz arkadaşlar 17. sırada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve artır. Şimdi bir üst sıraya alıyorum tekrar sıra belirleyicimi. 9 tek bir arttırma yaptık arkadaşlar. 17. sırada toplamda 33 sık iğnemiz oldu. 18. sırayı 33 sık iğne olarak örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21,
21, 21, 22, 23, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 29, 30, 31, 32 ve 33. 33. sırayı da yaptım. Bir üst sıraya çıkıyorum. 33 tane sık iğnemi ördüm. 19. sırada 10 tek bir arttırma yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 tek bir arttırma. Şimdi arttırıyorum. Tekrar 10 tek. 1, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Evet, 19'da arttırma yapıyorduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10 artır. Tekrar 10 tek bir arttırma. Sıra başına kadar devam edeceğiz bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve arttırma. 10 tek bir arttırma yaptık. Bir üst sıraya çıkıyorum tekrar. 10 tek bir arttırma. 36 sık iğne oldu. 19. sırada 20 ve 21. sırayı 36 sık iğne olarak örüyoruz arkadaşlar. 20 ve 21. sırayı. Doğru dedim. Evet. İlk sıra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 30, 31, 32, 33, 34, 35 ve 36. Evet, 36 sık iğne ördük arkadaşlar. Bir sıra daha öreceğiz şimdi 36 sık iğne. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Evet, bir sıra daha örüyorum şimdi. Az önce tekrar örerken saymamın sebebi hani arttırmayı yaptıktan sonra bazen atlayabiliyorum ya arkadaşlar. Onu yaşamamak adına umarım şu anda atlamadan öreceğim. Siz de böyle tek tek sayarak başınızı şişirmeyeyim dedim. Siz de bir arttırma yaptıktan sonra tekrar sırasında ördüğünüzde muhakkak bence sayın. Sonra sıkıntı oluyor. Ara ara saymakta fayda var. Özellikle mesela kafa bölümlerinde örerken mesela atıyorum 25 ile 30 sırası arasını örüyorsunuz ya, illa bir tane kaçıyor ya da iki tane. İki tane genelde çok nadir oluyor ama bir tane kaçtığında atıyorum 60 sık iğne olacağına
59 sık iğne oluyor. O zaman da bir daha sökmek gerekiyor. Sökmeseniz bir herhangi bir yerde bir arttırma yapsanız da sanki şekli bozuluyor gibi oluyor. Gene ara ara da saymak daha iyidir diye düşünüyorum. Evet, şu an 21. sıramı da ördüm arkadaşlar. 22. sırayı örüyoruz. 22. sırada 8 tek bir arttırma yapıyoruz. Toplamda 40 sık iğnemiz olacak. 8 tek bir arttır. 1 2 3 4 5 6 7 8 ve artır. Tekrar 8 tek bir arttırma. Bir, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve artır. Tekrar 8 tek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve artır. Tekrar 8 tek bir arttırma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve arttırma. Evet, bir üst sıraya geçtim. 8 tek bir arttırma, toplamda 40 sık iğnemiz oldu. Devam edeceğiz şimdi. Bir dakika, neden açılmadı? 8 tek bir arttırma yaptık. Toplamda 40 sık iğnemiz oldu. 23 ve 24. sırayı 40 sık iğne olarak örüyoruz arkadaşlar. 2 sıra. 22. sıra 23 24, evet. 2 sıra 40 sık iğne olarak öreceğiz arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 ve 40. Evet, şimdi bir üst sıraya çıkıyorum tekrardan. Hatta ben ipim bayağı kısaldı. Şuradan bir ip koparacağım. Ucunu bulamadım. Şurada. Evet. Bir sıra daha 40 sık iğne öreceğiz arkadaşlar. Ondan sonra bir üst sıraya geçiyoruz. Zaten az bir kısım kaldı. Kafa bölümü bitiyor. Yalnız normalde hep böyle hani şunla şu yani atıyorum 25 ile 30. arası ya da 30 ile 40 arası örüp geliyorum diyorum ya, bunda hiç öyle bir şey olmadı. Full ördük arkadaşlar. Çünkü sıra arası çok fazla olmadığı için tamamen bir şapkayı beraber örüp bitirmiş gibi oldu sizinle.
Diğer videolarda çünkü mesela belli bölümlerde kafayla gövde olsun ya da kol bacakta atıyorum tarif sayısı belli olduktan sonra atıyorum bacağı söylüyorum. 20 ile işte pardon 10 ile 20 arası şu kadar örün diyorum. Ben de o arada oturup örüyordum. İyi oluyordu vallahi, böyle sırtım ağrıdı. Olsun. Umarım beğenirsiniz Şirine'yi. Gerçekten çokça emek içeriyor bizim el örgülerimiz. Umarım size beğendirebilirim tarifimi. Yani mesela Şirine'nin saçı hiç hazır değil. Onun tarifini de beraber öreceğiz. Yani ayrı ayrı örmek istemedim. Şöyle o zaman da şey oluyor. Ne derler? Süreç uzuyor biraz. O yüzden sizle beraber saç tarifini öreceğim. Hani bir kere daha örüp tekrar bir saç daha örmek istemedim. Hani tarifi hazır etmek için. Çünkü Şirine için çok fazla talep var. Bir an önce tarif istiyor arkadaşlar. O yüzden sizler için hazır etmeye çalışıyorum bir an önce. Şimdi 22. kaçıncı sıra demiştik? 23 ile 24 arası 40 sık iğne dedik. Şimdi 25. sırayı 7 tek bir arttırma yapıyoruz. Toplamda 45 sık iğnemiz olacak. 7 tek bir arttırma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 arttır. Tekrar 7 tek bir arttırma yapacağım. Bir, 2, 3, 4, 5, 6, 7 artır. Bir, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve artır. Tekrar 7 tek bir artırma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve artır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve arttırmamı yapıyorum. Toplamda 45 sık iğnemiz oldu arkadaşlar. Şöyle bir üst sıraya çıkıyoruz. Evet, 7 tek bir arttırma yaptık. 45 sık iğne. 26. sırayı 45 sık iğne olarak örüyoruz arkadaşlar. Bir sıra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38,
38, 39, 40, 41, 42, 43, 44 ve 45. Evet arkadaşlar, toplamda 45 sık iğnem oldu şimdi. Ay, batıramadım. Aha. Evet. 27. sırada 4 tek bir arttırma yapıyoruz arkadaşlar. Evet, 27. sırada 4 tek bir arttırma yapıyoruz. 4 tek bir arttırma. 1, 2, 3, 4 artır. Tekrar 1, 2, 3, 4 ve arttır. Tekrar 4 tek bir arttır. 1, 2, 3, 4 ve arttır. 1, 2, 3, 4 arttır. 1, 2, 3, 4 arttır. 1, 2, 3, 4 ve arttır. Tekrar 1, 2, 3, 4 arttır. Tekrar 1, 2, 3, 4 arttır. 1, 2, 3, 4 ve arttırma. Evet, bir üst sıraya alıyorum ipimi. 4 tek bir arttırma yaptık. Ee, 28. sırada 8 tek bir arttırma yapıyoruz. 8 tek bir arttırma yapalım şimdi arkadaşlar. Toplamda 60 sık iğnemiz olacak. 8 tek bir arttırma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve arttır. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve arttır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve arttır. Son bir sıramız kaldı arkadaşlar 28. sıradan sonra. Ondan sonra şapkamız da bitiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve arttır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8
arttır. Evet, son arttırmamı yapıyorum burada tekrar. Sıra başına geldim sayılır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, arttır. Evet, bir üst sıraya alalım tekrar ilmeği belirleyicimizi. Şimdi 29. sırayı yapıyoruz. 9 tek bir arttırma, toplamda 66 sık iğnemiz olacak. Bu son sıramız zaten. Bitirdik şapkamızı da çok şükür arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, artır. Tekrar 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, arttır. Evet. Tekrar 9 tek bir artırma yapıyoruz sıra başına kadar. Bir, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve arttırma. Sıra başına kadar bu şekilde yapalım arkadaşlar. Zaten artırmalara denk geldiğinde arkadaşlar belli oluyor. Kısımlardan hani saymadan da arttırma yapabiliyoruz ama bunun için biraz bayağı tecrübeli olmak lazım. Mesela şu an burada arttırma yapacağım. Yani ben bile bazen hani o kadar sık örmeme rağmen karıştırdığım oluyor. O yüzden hani yeni öğrenen arkadaşlarımız varsa siz saymadan yapmayın. 9 tek bir arttırma arkadaşlar. Sıra başına kadar bu şekilde yapalım. Şimdi size öyle deyip burada yapamazsam ne gülerim ha. 1, 2, 3, 4, 5. Ben sayayım gene. 6, 7, 8, 9. Evet, şurada arttırıyoruz. Şimdi böyle direkt yakından bakamayınca biraz gözlerim de iyi görmüyor galiba. Oturduğum yerde aslında çok daha rahat örüyorum. Şimdi burada önümde kamera olduğu için tabii biraz arkadaşlar değişiklikler oluyor. Evet, artırmamı yaptım arkadaşlar. Şimdi son. Toplamda 66 sık iğnemiz oldu. Kafa kısmımız bitti. 29 sık iğne yaptık toplamda. Ben bir şeye bakıp tekrar hemen geliyorum. Bir dakika bekleteceğim. Şimdi arkadaşlar 29. sırayı ördük. 30. sırayı 29 sık iğne olarak örüp bitiriyoruz arkadaşlar. Bir sıra daha 30 sık iğne örüyoruz. 20 pardon kaç demiştik? 66. Bir sıra daha arttırma eksiltme yapmadan 30 tane sık iğne örüp bitiriyoruz arkadaşlar. 29. sırayı ördük. 30. sırada arttırma eksiltme yapmadan sadece bir sıra böyle dümdüz örüyoruz arkadaşlar. Toplamda 66 sık iğnemiz olacak sıra sonunda. Evet.
Şimdi onu 30. sırayı örelim arkadaşlar. Bir de şapkamızın şu en dibine birazcık elyaf koyuyoruz arkadaşlar. Sadece kafa bölümüne, yani şu kısma. Şapkanın tepesine diyeyim, daha doğrusu kafa bölümü demeyeyim de şu kısma. Daha sonra arkadaşlar iğne yardımıyla şu şekilde, biraz fazla oldu. Şu şekilde gösteremedim. Şu kısmı, evet, şu şekilde dikeceğiz arkadaşlar. Şöyle. Bir daha göstereyim. Şu kısmı şöyle elimizle tutuyoruz. Evet. Şu şekilde iğne yardımıyla dikeceğiz arkadaşlar. Şimdi bir sıra daha önce daha rahat olacak. Şu şekilde olacak yani kafamızda, şapkamızda. Hatta bunun şapkası buna biraz küçük geldi. Aslında sayılarımız aynı. Ben bunun şurasını biraz daha öreceğim arkadaşlar. İyi ki de ölçtük bu arada. İple alakalı da olabilir. Gerçi öbür ördüğümde de aynıydı ama daha sık da örmüş olabilirim. Sizde de mesela ördüğünüzde arkadaşlar öyle de bir şey söyleyeyim size. Mesela örgü oyuncak örüyorsunuz. Başkasının verdiği tarifte size hani şapka kısa geldi. Ucunu biraz daha uzatıp örebilirsiniz. Mesela şimdi ben bunu denediğimde, şunu da şu şekilde yapacağız zaten. Ne derler? Şapkası şey oldu. Sıkı oldu. O yüzden 2 sıra daha ben 30 sık iğne öreceğim. Yani 20 30'la kaç diyeyim, 29 30 dedik. 32. sıraya kadar örelim arkadaşlar. 66 sık iğneyi. Siz örerken kafasına deneyin. Eğer sizin elinize göre elyafı doldurma şekliniz falan da çünkü farklılık gösterebilir. Kafasına göre deneyin. Bu verdiğim sayılarda yapın. Eğer şapka kafasına olmaz ise ya da tamsa arttırma eksiltme yapmayın. Ama eğer kafa şapkaya böyle benimkisi gibi mesela dar geldiyse, bu son arttırmadan sonra 2-3 sıra daha böyle hani arttırma eksiltme yapmadan sadece boy kısmını uzatabilirsiniz. Ben şimdi mesela normalde 30 sık iğne yapmışım ama belki elyafı bunda biraz fazla doldurdum ya da sıkı ördüm. Sıkı örmüş olabilirim. O yüzden 2 sıra daha